Hello, good morning loite ho jouse. Tu jingkah phat na. Jan hia isei banu, in gam kiloset anai tin isei khom kit diu tin na. Tuni highway a kan bol ahitai. Ave lai highway. Tum na jong amun hi khel dom dom le ta kan bol. Highway. Isei diu chu in gam kiloset anai. In gam tile mi chapang khangthah ho helou jong um mai thei hin a. Itobang ho khu in gam ham, koi ho khu in gam ham ti jong helou mai thei hin, isei jouse chu chapang khangthah hon khonung le an vet diuva isei u hin tin. A chu in gam ga hilchen u te. In gam in ti teng le, in gam le chapa gam, chapa gam kiti hi na. Lhagao sapna thuchang ahi in, amani ani nia hi. Chapa gam jong in gam jong hi hung kibang thim thim ahin. In gam ihin tile mipa chapa nei talou. Khonunga hung in gam ding kiti chu a insung, ama athi jou teng le a in a, ama nung, ama gou hin lo ding mi um talou ho khu. Kisei nen chong chu chapa gam nong, hiche case mama chu hi in. Hia chu, avah ding mi jong nei talou, ahivanga ama la kilo a kilo se. Cha le nao jong neilou. Vah ding jong neilou, ahivanga kilo a kilo se, achih ma chih. Sum hol apon a pon tho. Siki jong kithum doh jou lou. Ti ho khu in gam kiloset anai. Mi khat chu avah ding cha le nao tampi nei hen lang kiloset jongle ga kilom dom kisa ji a. Hiche avah ding cha le nao jong neilou, ahivanga sum hol a kiloset hi bang sei soh jing. Sum ithum a hi jongle, sum mi jong mopi nom nom kit lou. Sum man achih ma chih. Cha le nao jong neilou, akisah boipi ding jong umlou a khu, in gam kiloset anai, tina a kisei ji hi. Tu jinga isei diuvin, in go le gam go akite thei poi, ti na sei kit diu hinte, nabonchauvin nikho pha cheh.